Bhí an brethbh tréis rá caiithna daoine seo an áit seo ágáilnis nó chuirfar a brisúní. Bhí mis an sin íomháin agus chuireadh buid na solsaí gurma ag teacht so thosaimid léir ri. Ri mis tús an connacht, mis sé taobh de crainn beag a gur leabhar clé go dtí raibh gachcuid ciúin. Gléic mé úna cún na cuile ar mhéin ar dús. Ach sa deir thug mé ma anam ceart. Cén fá? Mar bhí mé géirí, well, hiic mé nach raibh an an na craonnte a hábháil. Ach seo scéalta chun teasamh suas rá, well, misisiúta ann. Agus tá mé chun chuineáil. Ráig ag déanamh iarach stop chuirla seo.